Merhaba arkadaşlar. Şimdi de limonatanın yapılışını göstereceğim. Bir tane portakal ve 2 tane limonu doğradım bu şekilde. Şekerini döküyorum. 1 su bardağı kadar. 2 tel de nane. Bunları iyice ovalıyorum. Nanenin tadı da vursun. Daha değişik bir renk katıyor. Evet arkadaşlar, iyice şekerle özleştikten sonra şimdi suyunu ekliyoruz. Ve süzüyoruz. Evet arkadaşlar, afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.